Walaɣ daɣen deg uweḥḥi nniḍen tawwurt n igenni teldi. Taɣect-nni yecban ṣṣut n lbuq iwumi sliɣ tikkelt tamezwarut tenna-yi-d: "Ali-d ɣer dagi, ad k-d-ssekneɣ ayen ara yeḍrun sya ɣer zdat." Imiren kan, irfed-iyi Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Walaɣ yiwen ukersi n lḥekma deg yigenni, win yeqqimen fell-as yettfeǧǧiǧ am iɛeqcan ɣlayen iwumi qqaren aẓru n jasp akked sardwan. Tislit n wenẓar tezzi-as-d i ukersi-nni n lḥekma, tettfeǧǧiǧ am tzeggzewt n weẓru n zzemrud. Akersi-nni n lḥekma zzin-as-d 24 ikersiyen nniḍen iɣef qqimen 24 n lecyux yelsan llebsa d tamellalt, sɛan ɣef iqerrayen-nsen tiɛeṣṣabin n ddheb. Seg ukersi-agi n lḥekma tteffɣen-d lebruq, tuɣac akked ṛṛɛud. Zdat-s ceɛlent sebɛa teftilin ireqqen yellan d sebɛa n lerwaḥ n Sidi Ṛebbi. Zdat ukersi-nni yella daɣen am akken d lebḥer n ddjaj yeṣfan icuban ɣer weẓru n kristal. Di tlemmast-is akked leryuf-is bedden rebɛa lxuluq yeddren, ččuren d allen ɣer zdat ɣer deffir. Lxelq amezwaru ittemcabi ɣer yizem. Lxelq wis sin yecba ayenduz. Lxelq wis tlata yesɛa udem am win n wemdan. Lxelq wis rebɛa icuba ɣer igider yettferfiren. Rebɛa lxuluq-nni, mkul yiwen seg-sen yesɛa setta n wafriwen, yerna ččuren d allen s wadda s ufella. Am yiḍ am wass ur ttsusumen ara, qqaren: "D imqeddes, d imqeddes, d imqeddes i yella Yillu, Sidi Ṛebbi, Bab n tezmert, win yellan si tazwara, yellan ass-a, ara d-yasen." Lxuluq-nni, mkul mi ara ttcekkiren ttḥemmiden win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, win yeddren si lǧil ɣer lǧil, 24 n lecyux-nni ttseǧǧiden daɣen zdat-s. Srusun tiɛeṣṣabin-nsen zdat win yeddren, ttɛebbiden-t, qqaren: "Tuklaleḍ a Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ, tamanegt d ccan akked lḥekma, imi d kečč i d bab n txelqit, kra yellan s lebɣi-inek i d-yettwaxleq." Imiren, walaɣ deg ufus ayeffus n win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, yiwen n wedlis yettwakteb si berra si zdaxel. Yettwalseq s sebɛa ṭṭwabeɛ. Walaɣ yiwen lmelk yesɛan tazmert tameqqrant yeqqar-d s ṣṣut ɛlayen: "Anwa yuklalen ad yeldi adlis-agi yerna ad iqleɛ ṭṭwabeɛ-ines?" Lameɛna, ur ufin ula d yiwen deg yigenni neɣ di lqaɛa neɣ ddaw lqaɛa i izemren ad ildi adlis-nni neɣ ad t-iɣer. Dɣa ttruɣ aṭas imi ẓriɣ ulac win yuklalen ad ildi adlis-nni neɣ ad t-iɣer. Yiwen si lecyux-nni yenna-yi-d: "Ur ttru ara. Atan yizem n lɛerc n Yahuda si dderya n Dawed, yuklal ad ildi adlis-nni yerna ad iqleɛ sebɛa ṭṭwabeɛ-ines, axaṭer d netta i iɣelben kullec." Walaɣ daɣen di tlemmast n ukersi-nni n lḥekma, gar lxuluq-nni, gar lecyux-nni, yiwen izimer ibedden, iban-d am akken yemmzel. Yesɛa sebɛa n wacciwen akked sebɛa n wallen, yellan d sebɛa n lerwaḥ n Ṛebbi yettuceggɛen i ddunit merra. Izimer-agi iqerreb ɣer win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, iwakken ad iṭṭef seg ufus-is ayeffus adlis-nni. Mi d-iṭṭef adlis-nni, rebɛa lxuluq akked 24 n lecyux-nni seǧǧden zdat-s. Mkul yiwen seg-sen yeṭṭef snitra d iqbucen n ddheb iččuren d leɛṭer i d-ittmettilen ddeɛwat n wegdud n Ṛebbi. Cennun yiwen ucewwiq d ajdid, qqaren: "Tuklaleḍ ad teddmeḍ adlis, ad teldiḍ ṭṭwabeɛ-ines, axaṭer temmeẓleḍ iwakken ad tcafɛeḍ s idammen-ik yuzzlen imdanen si mkul lɛerc, si mkul tutlayt, si mkul agdud, si mkul tamurt. Terriḍ-ten am igelliden, d lmuqeddmin i Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ, ad ḥekmen ɣef ddunit. Walaɣ daɣen, yerna sliɣ i ṣṣut n waṭas n lmalaykat i d-izzin i ukersi n lḥekma, i lxuluq akked lecyux-nni. Leḥsab-nsen d ilulufen, d ayen ur nezmir ad neḥseb. Qqaren s ṣṣut ɛlayen: Izimer yemmezlen yuklal tazmert d lekyasa, lerbaḥ d lǧehd, ccan d lɛaḍima akked ucekker. Ayen akk i d-yettwaxelqen deg yigenni, di lqaɛa, ddaw lqaɛa, di lebḥer, d wayen akk yellan deg-sen, sliɣ-asen qqaren: Ad neḥmed, ad neckeṛ win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma akked izimer, i nutni lɛaḍima d lḥekma si lǧil ɣer lǧil. Ṛebɛa lxuluq-nni qqaren: Amin. Ma d lecyux-nni ttseǧǧiden zdat-sen. Walaɣ daɣen mi icerreg izimer-nni ṭṭabeɛ amezwaru, sliɣ i taɣect n yiwen si ṛebɛa lxuluq-nni, tneṭq-d am ṛṛɛud, tenna-d: As-d! Walaɣ yiwen uɛudiw d amellal. Win i t-id-irekben yeṭṭef lqus deg ufus-is. Tettunefk-as tɛeṣṣabt, iṛuḥ s tezmert tameqqrant i wakken ad iɣleb. Mi icerreg ṭṭabeɛ wis sin, sliɣ i lxelq wis sin yenna-d: As-d! Yeffeɣ-d yiwen uɛudiw nniḍen d azeggaɣ am tmes. Win i t-id-irekben, tettunefk-as tezmert ad ikkes lehna si ddunit, i wakken ad ttnaɣen yemdanen n wayar-asen. Yettunefk-as-d yiwen ujenwi d ameqqran. Mi icerreg izimer-nni ṭṭabeɛ wis tlata, sliɣ i lxelq wis tlata yenna-d: As-d! Ataya daɣen yiwen uɛudiw d aberkan. Win i t-id-irekben yeṭṭef lmizan deg ufus-is. Imiren kan, sliɣ i yiwet taɣect gar ṛebɛa lxuluq-nni teqqar: Kilu n yirden d ssuma i yettaɣ ufellaḥ i yiwen n wass n lxedma. 3 kilu n temẓin daɣen d ssuma n yiwen n wass n lxedma. Ma d zzit akked ccrab ad qqimen akken llan. Mi icerreg ṭṭabeɛ wis ṛebɛa, sliɣ i taɣect n lxelq wis ṛebɛa tenna-d: As-d! Walaɣ yiwen uɛudiw d aḥcici. Win i t-id-irekben isem-is lmut, tetbeɛ-it-id laxert. Tettunefk-asen tezmert ɣef ṛṛbeɛ n ddunit, i wakken ad sengren imdanen s ujenwi, s laẓ, s lehlak akked lewḥuc n lexla. Mi icerreg ṭṭabeɛ wis xemsa, walaɣ seddaw n udekkan i deg srusun iseflawen i Sidi Ṛebbi, lerwaḥ n wid yemmezlen imi ugin ad nekren awal n Sidi Ṛebbi, yerna cehden fell-as. Ttɛeggiḍen s taɣect ɛlayen, qqaren: A Ssid-nneɣ imqeddes, a Bab n tidet, d acu i tettrajuḍ ad tḥasbeḍ, ad terreḍ ttar i yimezdaɣ n ddunit ɣef yidammen-nneɣ i ssazzlen? Mkul yiwen deg-sen yettunefk-as uqendur d amellal. Nnan-asen ad rnun ad rjun kra n lweqt alamma rnan-d ɣur-sen yerfiqen-nsen di leqdic d watmaten-nsen ara nɣen am nutni. Walaɣ daɣen mi icerreg izimer-nni ṭṭabeɛ wis setta, tewwet zzenzla tameqqrant di lqaɛa. Iṭij yuɣal d aberkan, aggur yuɣal am idammen, ma d itran n igenni ɣlin-d ɣer lqaɛa am tbexsisin n tenqelt mi ara tt-ihuzz waḍu ijehden. Igenni yenneḍ am tẓerbit yettlen. Idurar d tegzirin merra ḥerrken-d seg yimukan-nsen. Igelliden akked imeqqranen n ddunit, wid iḥekmen ɣef lɛesker, imerkantiyen, wid yesɛan lḥekma, aklan akked iḥurriyen, ulin merra ɣer idurar i wakken ad ffren zdaxel lɣiran d icerfan. Qqaren i yidurar d icerfan: Ɣlit-d fell-aɣ, ffret-aɣ zdat wudem n win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma, zdat wurrif n izimer, axaṭer yusa-d wass ameqqran n wurrif-nsen, anwa ara imenɛen? Mbeɛd ayagi, walaɣ rebɛa n lmalaykat beddent di rebɛa tɣemmar n ddunit, sḥebsent aḍu n rebɛa n tɣemmar n ddunit, i wakken ur d-ittuḍ ara waḍu ɣef lqaɛa d lebḥur neɣ ula ɣef yiwet n ttejra. Walaɣ lmelk nniḍen i d-yulin si lǧiha n ccerq, yeṭṭef deg ufus-is ṭṭabeɛ n Ṛebbi yeddren. Iɛeggeḍ s ṣṣut ɛlayen ɣer rebɛa lmalaykat-nni iwumi yefka Sidi Ṛebbi tazmert i wakken ad ḍurren lqaɛa d lebḥur, yenna-yasen: Ur ttḍurrut ara lqaɛa d lebḥur neɣ ṭṭjur, alamma neḍbeɛ tiwinziwin n iqeddacen n Ṛebbi Illu-nneɣ. Imiren, sliɣ i leḥsab n wid yettwaḍebɛen: 144 000 si 12 n leɛrac n At Isṛayil. Mkul lɛerc ttwaḍebɛen deg-s 12000. Atnaya leɛrac-nni: lɛerc n Yahuda, lɛerc n Yuban, n Gad, n Aẓar, n Naftali, lɛerc n Manasi, n Semɛun, n Lewwi, lɛerc n Isakar, n Zabulun, n Yusef akked lɛerc n Benyamin. Mbeɛd ayagi, walaɣ izuman n lɣaci, ur yezmir yiwen ad sen-d-issufeɣ leḥsab. D imdanen n mkul lǧens, n mkul tamurt, n mkul agdud, n mkul tutlayt. Bedden zdat ukersi n lḥekma, zdat izimer-nni, lsan llebsa tamellalt, wwin tiseḍwa n tezdayin deg ifassen-nsen, ttɛeggiḍen s taɣect ɛlayen, qqaren: Leslak-nneɣ yekka-d sɣur izimer, sɣur Ṛebbi Illu-nneɣ yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma. Lmalaykat merra zzin-d i ukersi-nni n lḥekma, i lecyux akked ṛebɛa n lxuluq-nni, uɣalen ɣef wudem zdat n ukersi-nni n lḥekma, ttɛebbiden Sidi Ṛebbi, qqaren: S tidet, ad neḥmed, ad neckeṛ Sidi Ṛebbi Illu-nneɣ. I netta lɛaḍima, lekyasa, ccan d lḥekma si lǧil ɣer lǧil. Amin. Yiwen si lecyux-nni inṭeq-d, yenna-yi: Wid yelsan ijellaben icebḥanen, anwa-ten? Ansi d-usan? Rriɣ-as: D kečč i yeẓran, a Sidi. Yerra-yi: Wigi d wid yesɛeddan leqher d ameqqran, ssarden ijellaben-nsen, ssazdgen-ten deg idammen n izimer. Daymi i bedden zdat n ukersi n lḥekma n Sidi Ṛebbi, ttɛebbiden-t iḍ d wass deg uxxam-is. Win yeqqimen ɣef ukersi n lḥekma ad ten-iḥader. Ur ttuɣalen ad llaẓen, ur ttuɣalen ad ffaden. Ur ten-yettḥaz yiṭij neɣ leḥmu. Imi izimer yellan di tlemmast n ukersi n lḥekma, d netta ara yilin d ameksa-nsen. Ad ten-yawi ɣer wanda ttazzalen waman n lɛinṣer. Sidi Ṛebbi ad sen-yesfeḍ imeṭṭawen seg wallen-nsen. Mi icerreg ṭṭabeɛ wis sebɛa, ters-d yiwet n tsusmi deg yigenni azal n uzgen n ssaɛa. Walaɣ sebɛa lmalaykat bedden zdat Sidi Ṛebbi. Mkul yiwen deg-sen yettunefk-as yiwen n lbuq. Yiwen n lmelk nniḍen yusa-d, ibedd zdat udekkan n ddheb deg ttqeddimen iseflawen, yeṭṭef timbexxert n ddheb, fkan-as-d aṭas n lǧawi ad t-isserɣ ɣef udekkan-nni yellan zdat n ukersi n lḥekma, iwakken rriḥa-ines ad tali ɣer Sidi Ṛebbi akked ddeɛwat n yimqeddsen merra. Ddexxan n lebxur-nni yuli akked ddeɛwat n yimqeddsen yeṣfan, seg ufus n lmelk ibedden zdat Ṛebbi. Lmelk-nni yeddem-d timbexxert-nni n ddheb, yeččur-itt-id d tirgin ireqqen yellan ɣef udekkan-nni n ddheb, iḍegger-itt ɣer ddunit. Tebreq, terɛed, sliɣ i tuɣac, tezlez lqaɛa. Sebɛa lmalaykat-nni yeṭṭfen sebɛa lbuqat, heggan iman-nsen ad wten lbuq. Lmelk amezwaru yewwet lbuq. Imiren kan, yeɣli-d ɣef lqaɛa ubruri akked tmes ixelḍen d idammen. Times-nni tečča ttelt n lqaɛa, ttelt n ttjur, akked kra n wayen yellan d leḥcic azegzaw. Lmelk wis sin yewwet lbuq. Yiwet n lḥaǧa annect-ilatt, am akken d adrar ameqqran ideg tecɛel tmes, yettuḍegger ɣer lebḥer. Ttelt n lebḥer yuɣal am idammen. Ttelt n wayen yettɛicin di lebḥer yemmut. Ttelt daɣen n lbaburat negren. Lmelk wis tlata yewwet lbuq. Yeɣli-d seg yigenni ɣer lqaɛa yiwen n yitri d ameqqran i ireqqen am uḥeǧǧaǧu n tmes. Itri-nni isem-is Terẓeg. Ttelt n isaffen d leɛwanṣer n waman uɣalen d irẓaganen am ilili. Aṭas n yemdanen i yemmuten imi swan seg waman-nni rẓagen. Lmelk wis rebɛa yewwet lbuq. Iṭij, aggur d yitran, tenqes ttelt n tafat-nsen. S wakka, tenqes ttelt n tafat n wass d ttelt n tafat n yiḍ di ddunit. Walaɣ yerna sliɣ i yiwen n lbaz yettafeg di tlemmast n igenni, yeqqar s taɣect ɛlayen: A tawaɣit, a tawaɣit, a nnger n imezdaɣ n ddunit ɣef wayen ara yeḍrun mi ara wten lbuq tlata lmalaykat tineggura.